हामबाय नरगान सापोर्ट खायमा बागै लाक्सनिका Hello guys, ngai lam sugo norong na ni ketal vlog bahai tong norok kakayo kaham no tong nai noi ngai ang bo kaham no ngai buini hamia sama bai ang asuk sorry hamia rok khai lap koroi hai deba ngai norong taisa ang joto ani daily routine vlog ngai daily maimi songmani rok aborok joto phung na hina ang taisa phaika ngai অনেক খুশি গাই তাম হিংকাই নরং ni support mamna bagai norong asuk ano support khaimya bagai kaisa borok koma bai ang asu ingkoi tongya gai norong bo ano support khaika onek gai buskango thangai tai bo support khai tongdi ano asuk no norong ni request khayo norong no jotono na hambai norong ano support khaimya bagai hingkai tabo hingka ang tinikha mui labra songnai hingka gelama mui no mix khai songnai hingka bahai ke songnai norong no phungnai hine ang amorok phungnai gai chengtini koifal mukhi rok salamai janai ikan busaka ke thung tongo nok bisingo sang tak vlog start khai tongo fan bo choli tongo ko hingka norok kisa soya sang ngai di chung tam khainai tini joto phunungnai norong no joto share khai tongnai hingkai norok kisa jaja khangka ba like khai di share khai di tai comment khai sadi hingkai tai subscribe bo khaya kongkai kisa khai kalang de kisa cost khai please norok ani 5k karadi hingkai 5k kanani kasaka ani hingkai norok kisa subscribe khai kalang karai rudi dotino subscribe khai hingkai asungno request hingkai hambai hingkai tai start khaikana vlog thor hello ang tabuk nai di ko chakumara bai thaipong hingkai tai sobai hingkai tai sejna kai labra songna nayo busu phaina nai angka busungni sekangna ang tabuk labra songoi janai ngai norok bo nai tongri जों बाहाय के लाब्रा सं बुसुक कय परो गिलामा रो तफना आं तिनिके पासपोर्ट संनाय पासपोर्ट न मिक्स खाय संनाय ता गे नाय तंगदि नरक आं नरक न फुनुगै तंनाय इनके थक रुई आं इनकoi तंग रुखा इनके थम मुंखां का तेजपाता रि नाय तेजपाता आफुंनि मामा ani busase moi rok sujai tong ha moi tui jomjak obono oko ulo dunai abo to sobai doti muno ne abo sikang songana berma bo runai la di mixer mui bahai khanai di iko angkai बहुत thok jago ma hai mixer kai songang kai busung dino labra songe da bui he apuru tai thok jago tabo kai butui kisa ri ruka butui mane o thaipong ro jakomar sejna nan te hine abo kisa glass sikon tia bai butui kisa ri ruka गाव मुंखे तिख्लाय जासिने नरंग जाय फुंनाय बाहाय नांखा ओंखाय तिख्लाय बाय फुनुसिनाय Arunachal ni borok rok nai di beraina phaimai dol kwbangma kao auto kai thalina naikha chula mamang buri mas ha iko guys
ang tabuk labra mui bai mai je tongo o jaga chakmara tongo thaipong tongo gai tai lubia tongo sejna tongo gai ang tabo dik chabai kha se pogisa ya pura thoksu ka mui ase kai thoka norbo songoi jai ne di thoksu go ha ke songkang kai mix kai mui no thok bai ta askoi thogo sai ne di songai norbo thok jaga no gai mai jaga na 1 hour later. Hello guys, hingga tabuk hingga jeng koi phol mu khoi snamoi sanai chini ko hingga kok kia laksu hino hingga bono snamoi funungai norong no hingga baisung phai tongo chini ro mu khoi sana bagai hingga norong nai tongni sabo phai chini no hingga norong no joto funungai iko borok mu khoi sana bagai phai tongo snamoi borok phai ke snamnai ang gai borak kunai basi bai umobo obo hingga mu khijana ni expert pura khatra khai jai mano moso hiok pano jai mano eko ani busa kai belma thakjak bokhorok salam slam laika chalai na bagai tabu start norang nai tengni bahai ke snam jing Hendri besi क्या फिर से बोलो आस्ते कौन खाएगा ये इमली का पत्ता कौन खाएगा बोली तो रोई पर क्या ये कौन निकाल मुख लक्ष्य निकाल Tabu ka mosor deng bai sapi ge pai kha hinkai cha bai sinai bai sinai mosor ba birar ko pokto sine sinkai tabu hinkai diboni mai rok sawi mukhi rok sabai diboni mai rok sawi tabu ka kisa bere na hine ongkho ka ani busano kisa bere na hine ani busaka saka sa uro ka suno ko thangi tong kha gang mo bon na hatu bere phaisinai norma chini nori rok phunungai no tabu kai su nodi kinaro bere no ko thang tongo iko nodi kinaro busungai tha tongai ge gai pogo yang nodi bere furu video khaijakliya sarika 3 sarika abaja khaina nayo Fast bike. Chutui bai som roi sapika mane bului tonka taw ke baza khane yang thongni phena thangkang kai khane phena kawai thangka Hasti rene baza khade ka gabo khai tai wai sadu kha baza khane bagai tai wai sadu ide ka kai mumbar memory pungai ruai ani memory punghang kai video delete khane nang kha kai norong no pura khai phunuma le ya kai yang kai a sido khane ne box re ja mani ma busan bagai gabo khai dud pai tu mani gabo khai samsuta pai tu mani ko ang thorso samsuta mos deng khai kai yogi ja khang kai anbage ang pai tu din sama balok kha kai pai tu kha tini kai kai nai tu mina ro aba ba khana ni hai pero Crispy.
बाजा खायबाय आलु बाय टमेट' न संका आबाय संनाय आरो नाय बुतुबाय yang kan bisa tam khai tong này cam khayo cam ai xe này đi tôi này tháo tôi tháo chia rồi thang chia rồi telang hít telang lại tôi này chia rồi अब papa mai telang này khana ba ai हे काम फारी का रुसुन 나보는거 뭐 오케이 잠수다 사이던 가나 무이खे 문카 무이खे 문의से बन्द खायसेने गेस दा ओके किसा samsuta साइगाना मुइ थान्दा खाय माइ जानाय गाव samsuta साइ बायगाना